tere taas vaatama kõige kvaliteetsemat autosaadet ehk Naisluksuri proovisõitu. Chatil on olnud siiamani crossoverite reas väike linnamaastur Arona, keskmise suurusega linnamaastur Ateca, nüüd on sinna lisandunud täiesti arvestatava mõõtmetega linnamaastur Tarocco, millel on lähisugulased nii Skoda kui ka Volkswageni näol ja sellel on 7 istmekohta, milles kahele viimasele tuleb juurde maksta. Tal on dünaamilised LED suunatuled taga ja digitaal kokpit ja 8-tolline full-link tehnoloogiaga naviseade. Hädaabikõne, ummikuabi, esikokkupõrke vältimissüsteem, avariiks valmistumise süsteem ja ümberkukkumise tuvastussüsteem. Nii et sealt on mõelnud väga hoolikalt läbi inimeste turvalisuse ja lisanud mõned väga olulised ohutussüsteemid nagu need viimased. Tal on kaks varustussaadet, Excellence ja Style Excellence, siis on täis LED esituled, näidikublokk, digitaalne ja 20-tolised valuväljed. Style varustustasemele see on olemas full-link tehnoloogia ja vihma- ja valgusandurid. Sisu näeb välja natukene vanaldane, kuid selle kest väga hästi välja tulnud ja mulle meeldik, et on natukene selline retorlik. Selles on olemas Beats Audio 400 watti võimendi audiosüsteem, siis tip tasemel basskõlari 9 kõlarit ja 4 drive 40 on olemas ja Comfort, Öko ja Sport sõidurežiimid. Ta alustab 1,5-liitrise 150 hobujõulise bensiinimootoriga, millel on 150 hobujõudese manuaalkihukastiga. Selle hind on 28 600 €. Ja see on siis Style varustustasemes. Excellence maksab 29 030 €. Ja diiselmootoris on olemas siis 2-liitrine TDI 150 hobujõudu Style manuaal 30 130 € ja Excellence maksab 32 000 €. 2-liitrine TDI 190 hobujõudu Excellence 4 drive siis 4-kvioga ja automaatkeukastiga, mis on ainult ühtlasi ka ainus automaat, maksab 35 870 € juba. Ja tal on mõningad miinused praegu näiteks siis selle, et tal on natukene kõrge baasind ja ainult ühel versioonil on automaatkeukast, kuid loodame, et need tingimused paranevad. Selline on Seat Tarocco. Meie kohtume teiega juba järgmisel nädalal, muidu on ta väga hästi välja tulnud linnamaastur.